Koe tang marinting ko kaiko, tang dengan dang lorio. Tole diparampo kaboro' lako kita mintu' sola nasang. Iatu oto da kantor lembang, kantor lurah, ta malungan ba'tang, ta palele saba' na dini ma'kosong lo' rekko. Ya, kurre sumanga'. Kutole pa te oto da. Belanna la jiola ma'pasolo rekke. Na la denni mekkuriri tu da kantoro. Tolong nyalai pi dolo. Ya, kutole pa kukua ke bisa ta daka-dakaran pole ninang te oto da. Patarulang kalembang dolo to oto, buda ninang do to. Disattu-sattu mora gayang. Baita ma'pasonglo' dolo, tasulu pertamane ma'bado. Ya to bombongan dolo, da'dua tau to, kita tondok to. Tena bisa male ke tena sakke nasang to. Nah, ini nanti pagi tu semua bui dolo. Nah, do, iya. Baine. Oi. Baine, ada apa dolo? Tedong dolo na, dolo nako, nalulu ko nako. Oh, papana. Demo bombongan. Pamase. Ya to sambu to. Atur melei. Tena bisa male ke tena jatuh. Oh, to dolo. Ya. Padolo-dolo mi rekke to. Do padolo tu Kairarang. Layo, layo. Pamale-male nako, layo. Atur dulu kepala. Tabe, tabe sadiki tu. kita sapiri ba'tu buangna oto. Kode polisi B 1276, tolong dipindahkan. DD 1754, tolong dipindahkan. DP 8890, tolong dipindahkan. DD 8516, tolong dipindahkan. DP 1026, tolong dipindahkan. Ya. Ya. Dako pa tu kainarang, o, tepa. Malulu ko te, dako. Tepa, tepa. Tedong dolo. Tulak bala. Lo, ma'rende tulak bala. Mangkasamo disamboi. Samboi dolo, ketei. Rusak, rusak, rusak anakku. Tedong, ya. Mangka to disampaikan pote, bonga. Bonga, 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 bonga. Kondi to. Oh, palanga-langa mi, damo pole bonga, damo bonga. Ya, jadi ke sumbungan mi pudukna te be tende. Kumua iatu tedong mangkamo ditanda ba'tu disanga kumua tulak bala ba'tu untande rapasan, padolo mi rekke. Na mangka to, ianna den tedong tanda, bonga raka, kodi raka, pasi dampi rekke. Na mangka to puduk. Ya, ianna den bumbung boko'na sambo. Ya, den ni bumbung boko'na te disanga kumua, oh, tedong. Na mangka to, na mane unte te, oh, to mate ba'tu nadoloan te memintu to ma'rapu, tu la diong te disanga kumua lamba-lamba ba'tu kaseda. Ya. Ya, ya, pamale rekke dolo. Ya. Dako, dako, dako dolo, dako dolo. Ya. Sanjako, sanjako, dolo, padolo. Iya. Tedong dolo. Iya, den pa tedong jong mai. Iya. Wah, kayak itu dak naisanga di bule tu yo. Yo, di bule-bule siapa ya satu. Boyo piki ya namanya di pasusi tona, te apa na. Ya. Ya, bagaimana berarti? Ya. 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 Di bule-bule kaboro' bang ya. Ya. Disanga di bule-bule kaboro' ya. Ya. Oh. Mituli bang apa tu baik buka. Tiro toto bali ya, masa nabang bule ya. Pembasanan mana itu, anakku? Pak Bu. Ya, pelai, pelai. Yo, yo, satu dah, yo. Maju, maju. Oke, oke, pelai, pelai. Maju, maju. Dorong, dorong, dorong. Sekali lagi, kami pun daripada sopir DE 1754 Yuki. Tidak dua kali nih. Saya mau di depan, tidak dapat. Iya, iya. Oh, itu mana? Anu yang beranak sudah itu. Oh, sakit tangan. Sekali lagi, DE 1754, tabe' ta Siap. Oke. Woi, siap. Woi. Sakit, sakit tanganku, ya, apa lagi? Kelihatan ternyata orang tinggi. Tahan di dolo te, tahan di dolo te. Mau masuk anu. Annyeong. Jangan, jangan, jangan. Pira-pira bang male langa. Be langa titio. Apa dolo na? Iya, iate kamu kakangku ba'tu siulu'ku baine tu kendek lakkian, balla'i tu kendarang. Ya, diballa'. Naolai. Dengko mene alatta tu ullian, kambutu umi. Ya. Ya, oke. Sa. Akame. Oh, sini orangnya. Oh, soko. Oh. Sini, Pak. Ya. Bai pakalolo-lolo melo ilangan. Ya. Ya, pakalolo melo. Ya. Oh, soko. Ya. Ya mo. Ya mo. Ya, sini, Pak. Oke, ya. Oh, cara ini, Pak. Ya, ya. Ya. Oke. Iya, iya, tiro, iko mani nasanggang tu bulian, iya. Oh. Oh. Sala kumua sundu pa'kaboro'mi lako ambe'mi to. Oh. Yo, padolo langan to balu ke anu, yo, palangan dolo. Yo, mete ko mendo. Ya, ya, ya. Ya. Rende ni langan to balu dolo. Ya. Palangan langan to balu dolo. Mane kende ke to mane. Ya. Ya. Makuliling mani mangka ya mulle tu na songka. Ayo kailangan. bangmi kumua langsung mamokomi saba' nalulunna dipadolo tu langsung mengulu sau to. Nah. Karena la tiwali tu ada mai. Umbanna mitulunna ko ia mipadolo langngan. Iya. Nah, masuk singkat to, ya, saking imeng kita dolo. Jadi, ia to kamu baine dauki, ia namangka tau kebala kollong do lakin, bagaimana ko merokok dapo' to minta nama ki kopi. Ne. Oh, iya, to da. Main kita begitu da. Wah, kada lu apa sih, kalau saya lakukan, Bang? Oh, iya. Iya, jadi ulunna la mipadolo langngan, langsung masuk menurut sa'u to. Iya. Iya. Mas Natabi, semoga acara dilancarkan. Di situ panas banget, sedangkan di BPPN diguyur hujan deras. Amin, semoga dilancarkan ya. Ya. Ya, jadi ulunna tu la dipadolo lan doki, langsung mendolo sau to. Sawarakan la tiba di tuak dong. Jaga ulunna nalappati. Ya, hati-hati kami. Pialai, pialai, pialai. Iako kasiring-iringan te pekaraman, babi rekke te papana saringan ta palamida. Melo maminana do. Siapa? Ya. Melomo. Yo. Ma'dokkomo. Te kita to tiroi langngan. Belanna ko la kendek te to bara' la mangimbo do. Kutolepa tarapa na mangimbo te to bara' do. Dipersilakan te to bara' na mangimbo do. Kupalaku lako bapakna Mercy na. Papana? Iya, kendek langngan. Baik, di papana na dipalangan do, bagoyang. Papi rekke dolo. Kita tondok to. Cek sedikit. Ya, volume. Kasih nenek sedikit. Sedikit. Hei, to tama, to tama solo'. To ma'urang sumussang tama te tandung kalonaran, to ma'kabumbu sidoloan tama te rante kalua'. Koe lalangngan ende langkean sura' latunanna pa'dao te gorang adiang kilo. La pasambungan puduk jio mai nene' to manna sangka', la paumpuran pau-pau jio mai madolo lentenan panikuan. Ilan te padang tunduk kumu-kumalambe' kalebu batu lamparan. tandung aluk bella wai langi', to sisaladan bisara songolo' di Batara. Pakamessi manna lako mintu' to disitoe tokonna tondok to sitaledangan pemesse tang lamba'na, te mai lembang anta tonto baran adi pabangki mas. Cek, cek. Pakamekatabe'na lako taruk bulayanna mimi kandaurena, tontoroi tongkona layu tonni sungi isungan pa'kalanduan sangka'. Koe tongkona layu se'ke pa'gantiananna lan padang di Tapparan. Tae' sarika tau tae' kata pinelei, tondok mangka nalepong pindan nalili kali datu to dipodatu muane, to kulla' pura dipelendu', tandini lambun pa'gantiananna. Pakamekatabe'na lako mintu' kayu kalandona tondok lamba' layuna te mai pangali, dana pentironganan. Pakamessi manna lako kita mintu' lindo mairi', ma'la kayu anak, la kalando kaonde tangnga silolok. Koe tasiparapa' pangge mairi', tasita'tan pamassola nasang, rammang koli kole raraki. Apa kukua da'mi mekutana tau dao ma'mindara toi. Te bendan dao te langkean sura' nandang dao te gorang diangkilo. Tala mangaran sangka' agor atang dikaleku tala pondo palelean gotimban tingayoku. Belanna tonna disio aluk lan mai se'ke. To duka ia sangka' lan mai te tang di Tapparan. Ditodingi rongko'mi tongkonangki, ditanda balo'mi isungan tongkonan lan padang di Padang Iring, digente' tongkonan to bara', tongkonan mondeng. Iamo bayu sielle'na dodo sangkalamma'na, angku bendan dao te langkean sura', angku tunannang dao te gorang diangkilo. Apa kukua patanan rampokomi talinga duammi, palian patomali pokomi pili patomalimmi. Abelanna la ullangan pa'duka ia la ulai inde ada'na. Pandari bonga lan te tangngana sangka'na to ma'sanda malotong. Tu bendan rara' lan te tanga-tangana tondok te'dek suke bulayan ilan te malipu ditareng inde padang tuo balo'. Da'mu tiramban kusa'bu', da'mu lipang kupokada. La kulambi' padadimu, kudete'pi garagammu, kombong kamasulerammu. Apa kukua tang siponene'ko mani nene'mu, tang sipotodoloko mani todolomi. Angku tang pomakassa' mani ma'bala kollong, tang kuminti mani ma'kulambu penaa, tang kanna massae lako. Koe ia de' to tongkonammu, to sola to banua nene'mu. Bisa. Disanga de' tongkonan Sarapung. Padang disangalla' tondok mangka diborong-boronganni, ditandu-tandunganni, digente'mi duka ia basse tangngana padang disangalla'. Paka ia tu na'turiangna. Lalu sukan tongkonan Patongloan, rea padang di Ma'kale. Tondok mangka diborong-boronganni, ditandu-tandunganni, tondok dipekapuangi. Tondok mangka nalepong pindan nalili kali datu to dipodatu muane to kulla' pura diboko, digente' dukai amba bunga' pa'kantiananna padang di Ma'kale. Apa dikua belanna nataranak ia sangka', nasaladan ia passara'kasan. Koe ia de' to ambe'na sola to pebatuka'na, disanga de' So' Siang. Ia to indo' kaboro'na sola to ma'dadianna, disanga Bokko'. Koe tonna randu tu mengkasuru' tu metang passara'kasan. alukna tengko cirandung sola ayo kapanoto, digente' alukna rampanan kapa' sangka'na pa'sullean allo, basse situka' atungkasanganna. Belanna tonna sitama mali'i duka inde siang sola bokko' lan tangngana pasa'. Anna ma'kada duka inde siang lako bokko'na. La kuporongiko rampanan kapa', la kupakule'ko ia pa'sullean allo. Apa mebali inde Simbolong Manik ma'paunde lokko loe rara' nakua, he, gayang matasakna padang di Sangalla'. Tang bayu selle'ku ia tang dodo sangkalamma'ku, ke la mutimma malassuna' lan tangngana pasa', la musio makula'na lan lisu lembangna tammuan. Nakua suleko unggaraga kada turu tibali kongkombong sangalengkoi lalan, iapi anna matana ta'na kalukna rampanan kapa', anna ma'ganda-ganda pantanan sangka'na basse situka' rapu. Dirundunan bulopi ada'na rampanan kapa' ditete mala'bi sangka'na basse situka' rapu. Dao tikutammenna banua, dao tangnga-tangngana sondong. Tonna den parandoi kapung sola pangan diparerung, dao tikutammenna banua. Matasakmi rampanan kapa', sundunmi sangka'na pa'sullean allo. Ko pariami alukna rampanan kapa' dio batang dikalena, pataranakmi sangka' pa'sullean allo dio timbang tingayona. Apa dikua, ia tonna pariamo ia alukna rampanan kapa' pataranakmo sangka' dio batang dikalena, koe dadimi pole ia anak muane. Tonna tibussa rokko sali, tonna dio papan lumi-lumi, disasaimi tonina dige'te' rambo rara'na. Tuo passakke lolo narinding rambo-rambona. Anna ma'kada duka to ma'pakiana nakua, koe indo'na inde Pia. Denmoraka passanga nene' pa'ganti to matua? Nakuami to mendadianna, koe tae'pe passanga nene' pa'ganti to matua? Nakua pale sanganni, sanga bangpi Tato. Belanna lobo'na iri angin kasale nasimbo darinding. Belanna nasaranan ia sangka' nataranak passalakaran, passarakasan. Koe lobo'mi na iri angin kasale nasimbo darinding. Anna malemi kaula-ula lako to mala tedong sola to mangkambi' karambau. Disondai pole'omi sanganna, disullei pa'gantiananna, koe disangaomi Duma. Disondai sanganna, disanga Duma. Apa dikua ia tonna tarimamo aluk mellao langi', tonna kala'bamo sangka' turun di Batara, unnakumi Puang Yesu mendadi panglalak kasalamaranna. Disondai pole'omi sanganna diganti pa'gantiananna, disangaimi Duma Siang. Disangaimi Duma Siang tonna saranimo. Belanna tontong. Belanna tontong ia nataranak sangka' nenne' nasaladan passarakasan. Anna langngan kasalle kapua, anna lobo' oti kara-kara. Koe untandaimi padang balo'. Tondok marilli tangna. Napa'bendanni banua naosokkimi pole'e lando longa. Paka dikua, tonna paria alukna rampanan kapa' napasaladan sangka'na basse situka' rapu dio batang dikalena. Koe untiro pindanmi dukai Simbolong Manik lan tangngana pasa'. Anna porongi rampanan kapa' napekulei duka ia pa'sullean allo. Anna langngan ma'dadian bati' rekke ma'sumpu pa'kepak. Koe disondai pole'omi sanganna, disullei pa'gantiananna, disangaomi bapa'na Sande' tonna kianak. Disangami bapa'na Sande'. Ia tonna tontong mantaranakki sangka', nasaladan ia suru' lan batang dikalena. Koe disondai pole'omi sanganna, diganti pa'gantiananna, disanga pole'omi Nene' Rini. Disondaiomi sanganna, disangami Nene' Rini. Koe pempiran kesonda sanganna, sisulle diganti pa'gantiananna. Belanna tontong ia naria sangka' nenne' nasaladan suru' dio batang dikalena. Apa kua nalambi'mi pole' matua indung nadete'mi banu karurungan. Randukmi masaki-saki ulunna nenne' tikurambang beluakna. Tang mengkataga' anak dadian, tang mengkaboyo te mai bungsu dikianakan. male ullando lalanni pedampi to tiang, ullangka pa'taunanni petamba to lakang. Apa dikua ia mai napa'udai napa'uyung penaa. Tiban mami rokko kalambunan kulla', songkami rokko rampe matampu', ta' diangin natambu darinding napariba'tang. Ditoian kada turu' dikombongan bisara disabunganna, situru' patiran sangka'na sura' madatu, pakateme ada' sipori padang lan te lepongan tondok. Koe tang tatiro rika buanna kada turu', tang ta'pa rika batanta ta'binna bisara disabunganna. Bennammi pole dalangkeang sura', tunanna minde gorang diangkilo, kalammaranna inde gayang, kamatindoanna inde sarapang, langnganmi dukenna sabungku tombi saratu' naunganni tangngaran buari. Koe bendan duka inde malaka yang duku tunanna lentu marran. Koe bendan duka ia barung-barung datu tunanna lantang tau la'bi pa'garuga ampu lombok. Iamo inang mangka dipalisu tungga' dipesissi sigannaran dio mai tonna rapu tallang angganna to ma'kaponan. Koe bendan duka ia simbuangan tunanna duka ia inde taroto. Bayu sille'na dolo sangkalamma'na inde. Diporante kalua' amo to ponno, dipotammu kalua' inde. Ondong-ondong talu totemo, pekua antara daluang. Apa kukua? Tonna disombai pole ongo sanganna, diganti pa'gantiananna. Ma'katampakanna disombai sanganna. Ma'kalolokanna diganti pa'gantiananna. Pena pela mentama inde tandung kalamaran, disangai pole ia almarhum Duma Siang. Jadi disanga ia almarhum Duma Siang. Kemudian sundung sampa'na inde gayang pupuk meluka ia, antu la kolong guna bodo kalte lagi sura. Apa itu ya, udah datang ke Nabi, namanya kuat, Cek satu. Tumadapo tu hidapo, pinalambe tanda ulunna. Lagi 50 te ulunna tu malati dua di terima lagi sangkato alkambi karambau. Lampa tanda lampa. Lampa lina, maya maya pokoknya papirangi yang gemari. Pokokna, dengko mena kalungku inde tau lamu. Maka tiba inde kalungku tedong. Pangalamakku sanga-sanga kaya kalungku sala. Pangalamakku sanga-sanga kita mata tanga-tangana tondok. Apa lampussang ko dikalemi massola nasang. Kira-kira ka. Bisa apa? Dengko meni tama te pote di bolong. La paluku tombang la lante pandari bolong. La dipasisurung komi ada' lante lepongan tondok. Ba'tu la napeninni komi inde alukna inde to mate. Apa ia mirampo ma'bulo lollong, tuo to ma'alo tangkelesoan, la sule komi sitaranak passakkena Puang, la tibalik komi siksaladan rapa rampangna to kaubanan. Mirangi baru kumalarampoki ma'bulo lollong, tuo to mbidu kaya ma'alo tangkelesoan. Kue mirangi mereka. Ya, Sumanga' bai pada mato. Oh, dipasule mo lako Ambe' Anton, to. Kopi, guys. Kurang kopi deh. Tabe'. Tabe', passapu mangkunu pakande paumpuran bau-bau. Dio mintu' to ma'rapu tallang, angganna to ma'kaponan ao'. Belanna den pa te mai katongkonanna salurata saluku, tu la kipamasiang sambu' lan te palisunna inde katongkonan. Iamotu katongkonan to bertinanna Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, Pengurus Pusat PWGT Gereja Toraja, Koperasi Shalom. Tu rampo tongkon maindun, tu ma'poti di bolong lan te malolo temo. Dio mai mintu' to ma'rapu tallang, angganna to ma'kaponan ao'. Tu kumagarampoanta rampo tongkon maindun, langnganmo dipa'tirung saratu'i. Ditimang ma'ulo-ulo, disaranne ma'ao' tangkelesoan. Denno upa' dipekamu to sisaladan inde aluk mellawi langi', to sisaladan inde sangka' turun ri Batara. Ke sibalikomi mani mameloko koi pa'gulingammi, mamasena Puang kaboro' datu tumampa rara'ta, tontong mebatu lalan mepate'pa lako mata kalambanan, dirampo tandero lente tuntungkomi, tang semakutu. Salama' sia salama' kiduka lente BPS, Pengurus Pusat PWT Gereja Toraja. Kurre sumanga' katongkonan allo temo. Tapatei dolo tu terong namanya tama tu rombongan. Umbara tu terong mangka misipa' kadai anak mate. Pateimi dolo, mane di mane matama rombongan. Mami mai. Oke guys, mungkin sekian dulu, nanti kita lanjut di video selanjutnya. Terima kasih yang sudah menonton.